I mean, I'm so shine those and like, wow, so snipe, yeah. Yes, the boxing, so puzzle, yeah, we away, guys. Really Buddha. Yes, come on, you guys. Ready? I'm very yeah. Cleaning the Buddha major upper. Yabo, hot money. I say, mama, otherwise, I was this summer. Yabo, yeah. The guy had all yeah. Well. Okay. Yeah, the guy in the like Joe, how do you get guys again? Okay. Pesa soy tu, Joe. Getting this wrong with them, Joe. And you are some creator of Joe. Huh? For now, but I don't the same with but yeah, but say to yeah. Mchita ke dale sithi ushaya tayo ushaya stone chats. Yeah. Like Chayi baseleka yimi hot bahlele soyithuba kuyaphumelela. Yeah. Yizo lona stone chats. Ngana idala ngoma zashikana yeah. When you try and defend man. Yeah, well. Yeah. And check this man corner episodes lang. Corner episodes lang. Otherwise, the main purpose would be just to do the otherwise, it is. Otherwise, now it's a mama guy. Yeah. Government So abasa mama ke bafumene type ke. Ngalotho. Funny, yes, akoni yenza lost ngathi le babhambaniswa ivoice. But you got him deep. Kubo sekavukile kakuvila wena kuti uyithathe ngathi nguThixo. The fuck? Hostini kokutheni kwakusesa kanalo bra. But it's joke, but it's not true. But I think they have the best one. But man goes back, I got some damn and the grand. It's so banana. No man, it's just a joke. I'm from a lot of it. I'm chilling with the so Pesco for a short while. Okay, was it? What 10, bro? Like Islam, we can't tell the man like. Man bazofuna uyazi bra zange jona pesa bra yeah emate hamzange yathi ngithethe ngathi nguThixo but yeah mr kwakutheni bra look at that you know thing man so yathanda besho abantu bathi thanda we wala yamba ba hayi phumelisa masiva phumelisa masiva. That means no story apha ke nayo nebhesi yakhe. Ngiyabo. And kwanda xoka the true story. Yeah guys, why alinazinto ezenzekayo ekulife lethu guys man like zikhona izinto ezenzekayo tayam. Uqombe yabona jonga. Lento yenze ngapha kumeri engqa. Besides lo ebayenzeka ereni yakho cha. Iyenzeka le way uqomba kuse. Yeah. Puzzle. Afamba le way yenzeke lihlobo nje uphathezekile. Khawulezile la. Ngoku. Ngegazi live kodwa bese. Yeah. Hey guys, this is the event otherwise this Saturday, Women's Day. Yabo. At the anchor. Yabo. Maybe Monday apho bra. Like in call it something. As a lady sometimes like, hey,
Yadingeka sometimes because mamele bra. Yeah, yafuna. Sometimes. Hayi not kokoko. Guys kaka. Anina. You? Wazibhanga. Kwenza umnedizi fanana. Mamela sometimes ka. Sometimes kaloku ngela xesha famba uyamamela ngalo yabo. Yeah. Awufo mamela kokoko. Wait, that's it. No my guy, sense it. Come on, give your opinion here because that's boring cross question. Yeah. No, I'm curious. Why is that sometimes? Kalofu yethu kwezinye way. No chokokoko. Akalona ngabana bathi. Exactly, yabo. Sakwazi ubhutse no. Kalondi yacho. Nabo. Ezinye way yabo. Afama like J, like famu ya break and J, like what the fuck? Before so, I can't even energy in something, and I was back 2 days later. What the fuck? Kaya yonke into basuvuma hayo kokoko suvuma nje thetha ngeno lolo hlobo yabo andithi uvume njengathi ngovume ngomamela just because ngimamela doesn't mean uzakwenza ngithethayo aqha ngimamela hayi ke ngokuthetha now to women okokoko but doesn't mean bad yalo mshita I feel like uthetha lento ndithetha ekhaya uyayibethe bebona we if like kukhona umuntu wayifundela ungisi khona uyamazi tisharo yabo la kaka ufuna vi elungisa high school ise ma edwesi yabo yeah la kaka xa unika iphepha yabo funeka ubeke irula la we yabona pha kwikona zamaphepha wenza ngerula la we ngecolors like mhlawumbe wenza red yabo like iphepha layo like for noni mena border for noni okay la bebe betha unya lamjita bawuyenzanga la we embalweni ngebhutsi yazi Brian anyway sifuna sithethe abusiwe esikolweni siweskela nyani ngala like thethe abusiwe nyani eskela asikela khenye ka idea when that massage yeah bamba pa but on that is then I think suppose you do it brato ndixelele story fe true story yam bra like kumu mna primary rap yeah if nama ngabiza amagama basinothetha ezinyiwe bra yabo but sensitsho bra yabo lewe if nani late mna ku practice ya rap la kaka ithi mapha fethu ayibabi badi yeza kuwe tensa no suthi diyeza kuwe ngoku kwenza umzekelo ngawe ngoku imapha tensa biza yona kaka ingathi fiti gile inye ngesipiye nakutensile bra you bahlamba igile ulwatha la kaka ithi no jonga le wena ikubuthe ngokwayo inolo wefa nini hayi balo hayi uyazi ayafana naye yayibona kaka ayinethethutuza serious bra bazayazi lokho senoxola like esikaka zisabusile I feel like mabata abuse more high school the primary team no I feel like abuse more high school primary sasiphethene kabuhlungu thina bantwana got you high school itishara zasedeftar but nafana kudeftar man kudeftar yonke intshaka man I think high school right kaloku itishara zasedeftar no deftar yakhumula ufika yakhumula first encounter yethu yebullying acho le kaka yabanje stepsi kwathi ise zaniphuze oh kwathi zaniphuze good kuzafika soyitu yakhala le kaka ayasiqoka mthenga sabesekele wena yaka Kaya kumlola mjito akuthiwa yibox akuze manje ngixabana naye bathi ibhinyo kule yalapha actually wakho bina sister wakho but yimbi yeah izithube oku yabani banjwe phayana kuthiwa masifake lo mjito steps since mhlabe first week
Eto yazi Brian ufika kwenye indawo okhwana we ndakhe ndathi ndifika kwenye indawo jo wabethwa umuntu ngesitulo ngesitulo bra kuba kodwa sakumala ujongile kanyana kuba kodwa sakumala xa ikhupha le kaka i-5 rand kuba guquka la kaka ihlala phansi kathi kwenzeke nix wonke umaphola la kaka ibethiwe yaphakama yahamba exa ubethwe isitulo fika phakathi kwabantu uyahlala njani Falile kaka yabo kwapheliwe yabo yafika apha yabo ngifuna wabiza amagama Oxford but it's around so fast and quick yazaze lapha sibango yabo stulo bra bathwa fanini yawala bra tsefa samalama uhleliwe ingxaki iswala ke ngumuntu ofikileyo lona yabo nobe behleli bonke yale betha ngesitulo ngaphakama ngositulo behleli kusa betha le kaka eqhubeka nikezela yabothenga ibhiya la kaka noma you shubile le wenzekayo ezinye wenzekayo life is death bra Kweliwe ngithanda kwanokubantu banambana manje yokuxakunxeleyo fethu jonga bra yabo ukulwa fethu kuchayiwe yabona mina lanto jonga amajitam like nawe uyayazi yami mina ndithanda ungena gqitha i-fight fethu kukho istori esichayiweyo bra ndibalisela sona jonga bra yabo we ungena i-fight uchayiwe bra yawufawunye lawe bra lawe yabo accuse wathini fawunye lawe jonga bra lo mjita yabo sipholile etavern ephofu sasiphole endlini basizaphuma setavern kwafika imoto hayi mbolo wesibos tsek bekweni phansi kwathi kasi fike kasi phana thenga utywala sahlala yabo tavern wasela phofu ahlela ngathi netavern sihleli emotweni yabo kude still amasimba lawo sibangaqalana but uyabona lana nalama i-police station la kaka xa uqala ujinje besisikolo awuphambi kwesikolo leyo ikhona ndawo uthanda umisa imoto mospa yabo phakathi la pha kulaa ndawo sibhake phayana yabo lo mjita ubeka phansi ndazi wayochama okanye wayothini but uyotsho phama siyena bawufuna uyobona abantu otherwise kugcwele lalapha nje basipholile yabo mizuzu le kaka ebuya umshita wami yabo buya andizazi zikaka manje sheke nazo apha lo muntu namendayo ngulo ubhizi and wama namanye amafethu aba yabo qake usekupholekile mos sisonke otherwise bayithini ntshaqa yiyo yabo lo mjita ushiya ifone apha kum asokwazi ujisa la kaka yabo lo mjita ushiya ifone apha kum abeke phansi hamba yotsho ilana kule ndawo ayetsho kuyo xa ubuya lo mfethu ngoku mna namkhazi ifowuni man yabo nami bekho nomphikisayo baba ningamniki ifast lo mjita lewe man uzethi man yabo man khazi ifowuni wena man bone uzowe kaka yanshintsha igela we phele ndinika otherwise the phone ibeke phansi bandiyilandele yabo no ayaya phakathi ebona le container lilapha eqaleni njengoba uhamba ngetha buzojika la buzotsha baqalana uyehla ke khona la container lapha boss but phanga la container imisile izimoto la phaya lo mjita ufika kulomnana yabo okay ufika yena mina semveni kwakhe mos yabo ufika ke ngoku nawo ucaba lo mnana uhleli apha yabo but ke ngoku into yenzekayo ox yabo lo mnana uhleli phezu komjita atsho swami at3 pound yes nyamfet umhlelo mnana bra right vet relevant hayo bethi hayo bra awuniva nithi lo mjita uhambile uchama xa ebuya wabuya izofuna ifone so which means udibene nala mnana ngoleni weninza ngizothi phone for number awu dibane insider yakhe bra no listen lo mjita uza kulomnana lo mnana mandibeke ba okay lo mjita uthethe nalo mnana
wabuya sowuzothatha ifone kum ba uyothatha ya so xa ukufika lo mnana ohleli phezu komshita so mna ndime emveni kwakhe mos yabo le kaka fonini isayinela lo mnana yabo xa usibhesha mos amachiri ngathi kwalokwazi okalo lost la uhleli phezu kwendoda akhe njani ewe cha ke ngoku badibene kulo line badibene kuyo mhlawumbe nomntana naye besiye toilet kanye kuloo ndawo wamkrweca because ebezikaka zegroove you never trust bra like serious bra mabuya lo mntana ozohlala phezu kwendoda yakhe bra yabo so umshita ke ngoku yena uleqe inoni uyothatha le number kulo mntana xa ifika lo mntana uhleli yabo le kake yamsayinela ke uba wathi yabo lo mntana akathatha incamncam nabo le kake phela ibangizi yangoku yamkrweca lo mntana le kaka nayo ke ngoku seyiphakama ba ihamba nami udala nokujongile yabo like ikwenzeka ntoni phofu phela isithi ndayibona bahamba ndiyayi-understanda mani noba wena udibena lo mntana apha endaweni yabo and ke ngoku qha ngoku nomani ohleli namo khambame ngexesha lakho mna ndizodidisana naye itsheri yam tsho le brafet lo mntu walo mntana caba kuleno kuthethwa kamandi yabo atsho usinango ngoku ezizi yayiv kodwa ungize wabangize yala kaka hayi ke ulwa namo yangena emotweni yatsala wajusa ifonini ulost ngoku latsho lathethi wajusa uthuka wash ndiziqhela wena yaguquka lapha yabeka phansi yava lo ajusi lo benimlandela mna wabeka phansi washeka yabekwa kuma enhloko lawo yanqala lawo first encounter yambekwa amejo ishubile zixolo Grootman xolo bhuti ndithi no mani liwele lami ethi jonga mebhuya xesha lo kaka uplambe nqabana naye ngoma zino Grootman ibeke phansi la kaka mali liwele lami nxibile nwane ndiyafika lawo etshani kala lo le bajo igani sheke kunaba if ngomnye umuntu foni bethe enhloko lami ufoni gqiba landela khangele lantwana amasimba jo awkward isifilimu guquka ke ngoba asikisi Grootman ibamba bone like ndiyoyika brako wethu like nami nje bithethe ehlobo ithetha ngani nami andibele lihlobo but bendeyitamatisi yabo but ndotamatisi ejambisayo boza we nje man Grootman inxelile ntwana kwathini yabo yaguquka ke uguquka kwami ndayinikela umva ngqomeni lindele nantoni na ndiklapemeni yajikela mosiphele kube kulamhlaba ngqiyi-1 yawapha ngile moto foni iphole nale kaka ngoku fonini ubaleka yotshe mashitene fonini fika warelax nxelile kaloku umshita yabo lento ndithethayo bungena ezinye iwewe fethu sheka unyise emasimbini but njani eyiweyile njani kiwo nawatyise mbona wezoyikaka njani jeso stef tarjo but ayangeka lo kaka fona beka phansi fika phaa ekaya joma sele sibeka phansi ngocima kwayeka unxila fona kodwa tinarha instead bakubekwe phansi egqithwa fonini siba wawumane bro jonga phina mfethu sejeffreys I think 31st if not the first ndiyazi but inxibe ngalo nyaka iteki yabona ishoti yabona vest sedukuduku la hajima yawo le kaka bra ilanuka phofu ndihamba namajita yatshaya ke yabo angekatshaya ke ngoku ngezasikhathi amajita yatshaya beke phansi le kaka yabo phofu abeke phansi la majita bayothenga athi ayothenga nanothenga ngazi kanye uzithi sheke nebhuzi ke ngoku mna yabo yeah right molo lawe you never know we yabona relaxation mna but ngasutsha izulu man begrand yabo ungasheki wedwa nje ubeyitamatisi kwesungena phone bhoreke ubuze ziphi ezikaka uyokuthiwa mna nami usegrand yokuboza kaka nami usegrand
Uzela ukumele wefolini. Uzela ukumele wefolini. Ubonile lekho zakaka. Ubonile pophandle. Boss we fight uthi ubani gokile lamjida njani ngene ma yeveni bajonga nawo okay beka phansi lo noka lamajida ayongqaya yabo sheke phansi bamekile ke ukumna ke thithisa nawo qelo mjida yakhala hey uzithi ngokwajuso ngqelo ngezinwana ngqele ikaka zanwana yakhala lo mjida ngombe wajuso uzithi masambe ngoku salanela lekaka phofu khala lekhambela kamnamuke yabo ezakaka yabo ezasikhothi ezasikhanza lanela isikaka asifika pha kaka zi3 zenwana ezinde nazo sibine nesithatha apha esamana jonge inwana ke uzangichaza zanxebele nje ebhollevi sizikipe ezimhlophe ozika gas yabo sathi cross manje ezipholile zihlabisa bazolo zirelaxile lawo hey ngithi uzithi ngokunina kulamajida kulenwana hey wara bona sezazakaka seke zasikhathi la bethi mbama kweqala bethi zipikile nje zajibo bosesika bethi mba azenza ningise zinwana fonza beka phansi mana kuquka nowajusa beka phansi dibuza kule kaka mfweni bayeza nwana sibenze noni mfweni ndaqala buza ke ukabo bethema siye mose sesikhathi qala ubuza ke then one of the cover I'm fake. They going 1.5. What the fuck? Fika na mura pra kan buze chu. Just a messy friend. Ngeke zonanya ngezona. 41.5 chu. Yo. 1.5 Felix guys. Yo, bro. Yebona zo yengathi kasikuqala mamele kwanye. Sijoyine 6 hlala 5. Yeah. Yelo muzika amazika ya ngithanda. Então eu entrar assim mesmo. Caça longe. Quando eu ando fumando, listen não é secar, vai cara, diz mas não dá bem não. Banga mame vai dar mais. Não. Tem lá ali, lá ali. Yeah, Ile nwana kokwele iqala ifight. Ile ndo ngoma behlambe fike ngubupha. Mamela because none of them like that. Uza kuwe so zitekeza ithuku ngona zenzakho hayi.